Thank you very much. It's a pleasure to stay in Cork Valley. Ja, no kto jak to, ale my już się ponalataliśmy tymi wielkimi samolotami, Boeingami, dwupokładowcami. Wszystko to chromolić, to jest opcja, to jest przygoda. To jest samolot. Nie chcę. Potężna rzeka Zambezi. Dobra, a skąd wzięła swoją nazwę Zambia? Otóż, moi drodzy, od potężnej rzeki Zambezi. A teraz my idziemy zobaczyć, jak rzeczywiście ona potężna jest. Dobra, słuchajcie, to może kilka ciekawostek o wodospadach Wiktorii, kiedy ja właśnie czekam na popełnienie samobójstwa. Skacząc z mostu łączącego Zambię i Zimbabwe. Prawdopodobnie teraz widzicie jakieś fajne obrazki wodospadu Wiktorii, żeby nie widzieć mojej zestresowanej mordy. No i co? Słuchajcie, jest to jeden z największych cudów świata. Ogromny wodospad, 1,7 km szerokości, średni spadek to 110 metrów. Przez jedną sekundę przepływa ten wody aż 9 milionów ton w porze deszczowej, kiedy tej wody jest najwięcej. No i co, no widzieliśmy ten wodospad z góry, z dołu, robiąc rafting, a teraz no skoczę. Dzięki, że jesteście, bo mówiąc do kamery jest mi to znacznie łatwiej przetrwać. No to lecimy. I'm shitting my pants at the very moment. 5, 4, 3, 2, 1, fighting!
Co ja tam wam mówiłem? O wodospadzie Wiktorii? Oh, from Poland. Poland. Poland, yeah. John. Dobra, słuchajcie, jesteśmy teraz na granicy pomiędzy Zambią i Zimbabwe, tak właśnie to wygląda, czyli ziemia niczyja, w zasadzie nie ziemia, a most. No i co? Idziemy do jednej z najstarszych dyktatur świata, Mugabe. Sipping our drinks just like friends. I wonder if they see the sparkle in your eyes. I wonder if they know. Ej, wiecie co? To chyba pierwszy raz, kiedy przekraczam granicę na piechotę. Fajne.